Вӗренӳ министерстви шкулти столовӑйсен ӗҫне асӑрхасах тӑрать. Хальхинче ачасене мӗнле пахалӑхлӑ апат ҫитернине тӗрӗслеме ятарлӑ ушкӑн Хӗрлӗ Чутайри вӗренӳ учрежденине ҫитрӗ. Вӗсемпе пӗрле Алексей Енейкин корреспондент та ҫула тухрӗ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче таврари тӑхӑр ялта пурӑнакан 649 ача вӗренет. Вӗсене мӗнле апатлантарнине тӗрӗслекенсем кунта ҫак уйӑхра кӑна иккӗмӗш хут ҫитрӗҫ. Ку ахальтен мар. Иртнинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Поварсем меню тӑрӑх хатӗрлеменнине, продукцие ӑҫтан кӳрсе килнине кӑтартакан документсенче йӗрке ҫуккине шута илнӗ. Вырӑнти прокуратура ҫакӑн тӗлӗшпе предписани кӑларнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн темиҫе кунран шкул мӗнпур кӑлтӑксене пӗтерни пирки пӗлтернӗ. Ҫакна шута илсе ятарлӑ ушкӑн кунта кӗтмен ҫӗртен тепӗр хут ҫитрӗ. Улшӑнусем чӑнах та пур. Столовӑйӗнче савӑт-сапа таранчченех ҫӗнелнӗ. Ҫапах та вак-тӗвек ҫитменлӗхсем ҫав-ҫавах юлнӑ. Тӗрӗсленӗ ӗҫӗсем хыҫҫӑн нумай улшӑнусем пулса пыраҫҫӗ паянхи кун курса пыратпӑр эпир. Пӗтӗмпех салатсем, менюсене тӗрӗслесе пынӑ май ҫак ӗҫсене йӗркелесе пыраҫҫӗ. Иртнӗ тӗрӗслевре палӑртса хӑварнӑ ҫитменлӗхсене ҫак япаласене пурне те туса пӗтернӗ тесе каласшӑн. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсем пӑртак юлнӑ. Ку ӗнтӗ вӑл ҫӑкӑрсене маркировка ҫыпӑҫтарасси ӗнтӗ. Ку ыйтупа эпир ҫывӑх вӑхӑтсенче пӗтӗмпех йӗркелесе ҫитеретпӗр те пӗр тесе шутлатпӑр. Ҫӑкӑр ҫинче маркировка ҫукки, паллах, шкул айӑпӗ мар, заводӑн явапсӑрлӑхӗ. Ҫавах та ҫакна вӗренӳ учрежденийӗнче ӗҫлекенсен асӑрхасах тӑмалла. Тӗрӗслекенсем куллен ҫӗнетсе пымалли документсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хальхинче ҫак хутсем пурте вырӑнтах пулчӗҫ. Шкул директорӗ пире яваплӑха туллин туйса ӗҫленине каларӗ. Эпир шкулта ытларах тимлӗх кӗҫӗн класра вӗренекен ачасен меню ҫине уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрӗсленӗ вӑхӑтра нарушенисем ку пайра тупман. Пирӗн ытларах ҫитменлӗхсем пилӗккӗмӗш, вунпӗрмӗш классене валли хатӗрлекен менюра пулчӗ. Халӗ эпир пуриншӗн те пӗр пек меню хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫитес кунсенче хатӗрлесе пӗтеретпӗр пуль тесе шутлатпӑр. Вара тӗрӗслеме те, контроль тытса пыма та пире ҫӑмӑлтарах пулса пырӗ. Вӗренӳ министерствипе прокуратурӑра ӗҫлекенсем ҫакнашкал пӗрлехи тӗрӗслевсене тӑтӑшах ирттерме палӑртнӑ. Тӗп тӗллев шкул ачисене усӑллӑ та техӗмлӗ апатлантарасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.